Apanggi laibak hariba funga wari asi taminasi. Thaina mamangayda khun amada apang amaga magi nupiga loinana ingna chikna panduna leirami. Nongmadi apangna magi low adu ngaktuna leiringayda sorarendaki samu ama paitharaktuna magi low adu phoidat laga charedo. Madu ubada apangdu saubada loikre. Mahagna asumna laurai kanagi samuno aigi low chathok libase khangani do ngasidi matik chaba chairak pigedo asi haiduna lauраktuna tuminna kuntha laklaga low chariba samudugi makhong adu tap paiduna konboire samu adu khangman khreduna khangchong chongkhatlaga atiyada yangna paikhatlami apang adu wangna asum paikhatlakpa aduda samu makhong adu kanna kolami asum paikhalakpana nuksitki kuyom kaya lanthokkhraduna sorarenge leibak yauredo taibang mina changna lairepak soraren yaurakpatuda lainingthau soraren ngakladuna waram pumba hanglammi apangna asumna hairai samu asina aigi low tap tana chathokhibaduda sauningman khraduna magi makhong asi koladuna mafam asi yaurakpani apanggi mabuk lomdaba wangangda peladuna laining thongna hairaklammi phare nangi low mangtaan khriba samu adu aigini madugi mamal oina nangonda sana khawjau lupa khawjau kaya pirage maduga koknarasi laining thogi manai mayamna sana khawjau lupa khawjau mayam lokthoklaga apangda sinarami apang adu hanagi matogum samu aduna magi lobuk tana thinbirami apangna wari pumba magi nupida lirami haujikti lairaba apang ina kaira khunba nupa ama oire magi nupikadu sanana lekthare apangna leiriba lekai aduda asingba nupa amasu leirammi magi nupidu pot yonbini apanggi nupina pot leiba lakpa matamda sana matum kase pamudana hek pirambasu yaurami apangna ina kaira khunba matau adu ubada lekai miyam ngagna khredo nongmadi asingba nupa aduna apangda mana sana lupa mayam leidana ina kaira khunba mi oirakpagi wari hanglami apangna mabuk lomdana wari pumba lirami apanggi wadu tabada asingba nupa adu soraren chatningbana leitafam khangdredo makhoi ani amukka chatsi hainare apang amadi asingba nupa aduga loinana apanggi lobukta laklami makhoi na laurida lumduna leiringayda tanja chaduna samu adu kok paithakraklami apangna mang tharaga tumin changkhiduna samu makhongdo kolami madudagi amuk asingba nupaduna apanggi makhong aduda tap pairaga amuk kolami samu aduna khangprek khangduna atiyada yangna asum paikhaklaklami makhoi yanina mathang yanbagi phibam adu onthokpagi matau amagumbani khara wangna paikhalakpa matamda apangda asingba nupa aduna asumna hanglami itaw nangdi horen sana lupa kayam laurakani apangna karisu khandana chang tamge haiduna makhut ani aduna asuk yamna hairaga samu makhong kolibadu kok hek thadokraklami madudagi makhoi ani apangna mathak thanglaga asingba nupaduna makha thanglaga wangna taraktuna leimaida tasinkre makha thangba asingba nupadudi khudakta sikredo apangdi laibak phadana sihaudre apang adu mayumda halaktuna masagi lanthum mayamduga loinana nungai yaifana pankredo wari asina takling liba pautakti migi maraibak pharakpada khak kalak uba aunade apanggi maraibak phaba mataudu ubada kalak chawba asingba nupadu arembada mapunsi mathwai thaduna sikhi